Horkutugo Telemuno Amsayo Lahar Patimong Patiwi Korok Bersak Tukumanka Te Koroksa Patimong Thayno Langma Joka Langshan Honi Damsini Hitamo Jorawo DR010286 Lamboni Khongsa Marti Malkhong Ben Lahar Patimong Klaika Bahotia Police Phari Thanabai Khokjak Tebaria Amsayo Patimong Korokba Sak Tukumanka Belaike Sak Tukumanka Malkhong Mothrai Shubongkor Bisasbo Yagula Amsani Lukrok Sak Tukumanka Jibisa Khamnago Horbari Keba Jibisa Khamnago Thangai Malkhong Mothrani Langma Joka October 7 ka tongthok Christmas pana jerai tongthok sisi tongpurno obahake lahar patimongo khlaika yang bukan amsini lukrokni kokse jamong ungka patimoni ulo naimathangro wairebai nokol khika kheba patimong thayo phaisabariya naimathangro ¿Qué no me gusta? Que no lo hicieron. Ay,